Салават Башкорт дәүләт драма театры 1930 елда башкорт телен һәйбәт белгән рус кызы Елизавета Сыртланова Шляхтина ярдәмендә Авыргазы районы Карамалы авылында иҗат дөньясына аяк баса. Бөек Ватан һугышы башлангас, ир артистлар фронтка китәләр, ә калган 7 кыз театрга тогры хезмәт итәргә һүз бирәләр. Һәм был антка тогры калалар. Улар Гөлсүм Миргасимова, Закия Әхмәрова, Шәрифә Мөхәммәдиева, Газизә Насырова, Нәкыя Алтынбәкова, Нәгыймә Дәүләтшина һәм Айһылыу Ганиева. Ошо 7 актриса үзләр белән егелгән алаударга декорациялар тиеп, халык арасында сыгыш яһап йөриләр, еңеүҙе якынайтуга рухи көс биреп, театрды ябылыудан һаҡлап калалар. 1956 елда коллектив Салават ҡалаһына күсә. Ҡала театры статусы алһа ла, был сәнғәт усағының махсус стационар бинаһы 1992 елға тиклем булмай. Әлбиттә, ул ижади эште тоткарлай. Тик директор булып, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Марс Шәрип улы Яппаров килгәс, техник материаль базаһы нығына башлай. Театрҙың үҙ бинаһы барлыҡҡа килә. 1963 елда баш режиссер булып Вәзих Кашап улы Сайфуллин килә һәм 25 йыллыҡ ғүмерен ошо коллективҡа бағышлай. 1990-2014 йылдарда Салават Башҡорт дәүләт драма театрын Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Сәфәрғолова Наиля Абдулхай ҡыҙы етәкләй. Ул эшләгән осорҙа театр Мәскәү, Ырымбур, Ҡазан, Силәбе, Үзбәкстан, Ҡаҙағстан һәм Рәсәйҙең күп кенә башҡа ҡалаларында сығыш яһап дан ҡаҙана. 1993 елда Салаватта республика кимәлендә театр яҙы фестивале ойошторола һәм тап ошонан һуң артабан үҫешен ала. Шулай уҡ театр коллективы юғары кимәлдә ҡуйылған спектакльдәре менән бик күп республика һәм ҡала-ара фестивалдәрендә ҡатнашып, юғары баһа алалар. Театр тарихында тағы ла бер күркәм традиция бар. Даим рәүештә 1993 йылдан башлап ел актеры билдәленә. Был премияны ойоштороусы Салават ҡалаһының шәхси эшҡыуары Салават Ғәрәбәй улы Исхаков. 2013 йылдан алып Салават театр эргәһендә Арлекин өлгөлө балалар студияһы уңышлы эшләп килә. Етәксеһе Радик Ғәлиуллин. Ошо арала улар ҡуйған спектакльдәре менән бик күп фестивалдәрҙә ҡатнашып, беренсе урындарҙа яулап, республика кимәлендә генә түгел, сит илдәргә лә билдәле булып өлгөрҙөләр. Театр ойошторолоуҙың 75 йыллыҡ юбилейына арнап мәшһүр драматург Нәжип Асанбаев театрҙың тарихы хаҡында 7 ҡыҙ исемле махсус пьеса яҙа. Сәхнәгә ҡуйыусы режиссер Айрат Абушахманов. Ошо 7 ҡыҙҙың гражданлыҡ ҡаһарманлығын мәңгеләштереү өсөн Наиля Сафарғолова 2 йыллыҡ юбилей тантанаһы ваҡытында театр алдында 7 ҡыҙ мемориаль ташын аса. Салават театры республикабыҙҙа ғына түгел, сит тарафтарҙа ла киң танылыу яулаған һәм абруй ҡаҙанған ижади коллектив. Театрҙың үҙ традициялары, үҙенә генә хас сәхнә алаңдары, тамашасылар менән эшләү серҙәре бар. Шуға күрә халыҡ уны ярата, спектакльләренә ихлас йөрөй, үҙ итә. Бөгөнгө көндә театрыбыҙ гөрләп эшләй, яңынан-яңы тамашалар менән шатландыра.